Galatia mite henga Paul lekhathot. Bung 1. Salam thu phabep. Chang 1. Mihem a kon hilou, mihem vanga jong hilou, Jesu Christa le athilha a kona akaithouva Pa Pathen pansah solchah keima Paul in. Chang 2. Chule kaumpi sopite chengsen Galatia a um houbung ho henga. Chang 3. Pa Pathen le i Pakaiyu Jesu Christa a konin lungset le lungmon nachung uva umhen. Chang 4. Ama chu i Pathen u le i Pau lunggot bangtah in, tulai vannoi phatlouva kona hi eiho eihuhdohna dingun, eiho chonset manin ama akipetan ahi. Chang 5. Loupina chu aimatih chanin ama a hijing hen. Amen. Kipana thupha chom adang aumpoi. Chang 6. Tuletu kahseh a, Christa mi lungsetna a nakoupauva kona thupha chombeh lama nakai jengu chu kidang kasa lheh jenge. Chang 7. Hichu thupha chom dang jong ahisampoi. Hitobang mi hi phabep khat aumui. Amaho chu nangho suchavai le Christa thupha hi akale a hei ding go a ahibouvui. Chang 8. Ahin keihon nangho henga kahung seiyu, kipana thupha hilou, akalvala thupha chom dang ahung seiya aumle, keiho hiuving ahiloule vana hung kon vantil khat tou hijing jongle, ama chu sapset chang hen. Chang 9. Masanga kasei bang uva kasei kit ahi. Nanghon najopsau thupha chu hilouva, thupha chom dang naheng uva hung seiya aumle, ama chu sapset chang hen. Chang 10. Keima tua hi mihem jola kahi, Pathen jola kahim, ole mihem lunglhaisah ding go a kihabol kahim, mihem lunglhaina ding holna lai kahile, Christa soh hilou kahi ding ahi. Paul solchah a apan lona. 11. Chuti chu ahin sopite, keiman kahil thupha thudol hi kahetsah nahiuve. Hiche mihem lamdol thu ahipoi. 12. Mihem a kona kamu jong ahipoi, min eihil jong ahipoi, Christa ahung kilah a kona kamu ahibouve. 13. Malaiya Juda mite hou dana kachon laiya kanunchan, kakhanchan thu chu najakha tauve. Pathen houbung chu teptena kalvala bolseh a sumang dinga bola kahi. 14. Chule kapute, kapate hou lama katompan behseh jeh a, Judate houdan thu lama kavaiuva, kakhangolpi tamtah kakhokhel ahi. 15. Ahivangin kanu oi sunga kaum laiya pat eisepkhenna Pathen in achapa keiya aphondoh a. 16. Chutia chu keiman ama thupha chidang namdang ho lah a kasei le a kaphonjal ding adeiya, ami lungsetna a eikou chun, keiman tahsaphe le thisan kadokpai jengpoi. 17. Jerusalem a keima sanga solchah himasa ho henga jong kachepoi, ahin Arab gama kagachen, chuin Damascus a kahung kile kit tan ahi. 18. Chujou kum 3 nungin Jerusalem a Kephas toh kiheto dingin kagache touvin, chule mi ni 15 akoma kaga ume. 19. Ahivangin solchah ho lah a khatcha kamupoi, Pakai naopa Jacob bou kamui. 20. Thu hicheng nahenguva kahin sut hi veuvin, Pathen maikoh a kasei ahi, jouseiya kahipoi. 21. Chuche jou chun keima Syria le Cilicia gamkol sunga kahung tan ahi. 22. Chule hiche geiya chu Juda gama Christa a um houbung ho melhet louva um nalai kahi. 23. Masanga eiho eibolsepau chun tun khatvei suhmang agot tahsan thu ahilin, chule alhangsam le ti bou chu ajah u ahi. 24. Chule keima jeh a Pathen avahchoi u ahi. Pathen in athu ngailha ho jouse a dingin phatthei boh peh tauhen.